Phung kaham na rizot na han han lam so go ani ketal video khaklai no rok kaham kereng tongmai na hanai ke ang bo kaham no tongo Agartala thangmani dino je video khlaijak mani engkai an dol ni bini basita boni darano borni ore je thunani hnai thangman ad dini theke sogi slabi awina ang video no op ma khlaiga tamni bagai hinke pogi rok thangwa ang video su khlaijak liya hingke borok ni ara thangmani tani no payment dok oboni pore 2 din hingka ang blog su khlaijak liya hingkai agartala thangmani phaipai kya parawo hingkai parao phainai parao ang mia dang muskango phaimani gahipen blog se khlaijak liya ang video rok abon bagai ang blog rimai angoi tongkha hingkai agartala o tamni bagai thang hinai norong na a video ni theke samani ang agartala nokbara naitukmang lengpara suka nokbara tongna hinai asuk dini waisapan angom haki nokbara ma naituk yahu omsteke nokbara naitukmang lengpara kha hingkai tekeisa phaijoka phaine kaisi jago tongna ni hingkhaya obai nogar dige hingkai ang belekhen chaljak wayango hingkai abono karei nogo phaikya aron tongsinai chal khe chal olo phana naituk sinai hine wan sugi tongmani hingkai obse nogo phaijoka nogo phaite kaisa khusman jaukha hingkai o dam no o dam hingkai obono taisa thangise naine nangai tongjauka ekdom malai susu ka agartala waise thango waise phaio laisumang no leng sugi tongkha sebi selero o lama no barbar himnani taise sasung hingke ba sasung bagai teb seler suguta hingke tabuk ni o last to samani hingke obo cinema borok nano contact khlaikya hingkai obon bagai thangi simi naina ningkha kok tongkha thangnani maska borok hnainai tini tongoi tongo 29 hingkai 2-3 tarik o bahirogo hingke thangsinai hinai tongo February ni haipano malik bai malai jagya ko kesaro sikhoroksa bai sini mani boni yang tei no man khano kaisa hingkai bono sabai kya joto kiso ang sabai kya hingke hingke tabuk sudo manai talangna ni sakang haipen kisa nok rok naya kunai malik bai kisa malai kok sana nang hingke ba ombagi tabuk thanani nangai tong hangkai sasung thanan salary tong hata bejalang jogang o lamani himnan bagai sab satung khata buk ba hingke ba hingkai tabuk no ba chawaya kunai mai rok tini hingka mai hanta ma huka ekdom ya horni tam bagai hingkai waga dorok mari baikha ama phungo kaisa jaga o samung nangai nai aisiri siri mandai ma thangka abon bagai hingke nana botai sa mandai thangpika nana kha tam bagai thang hingkai bo hingkai bank ko thango hingkai abon bagai kebo kori kha hingka ba ang mani hanta rok hoinai wag rok ada mari baikha nana kha takhum rok ada ri klang baikha hingkai tai khe mamui rok joto ama songi klang baikha hingka ba tabo khai ba chawai ne ang mai rok chaya kho mui rok tam songka bo sai maya kho hingkai ani tini ni blog pulanchimi paithak jo choyawi nai tong le norok wan sugi tong mai khana oburei tamni asuk daily ngo gaham kai video khlaya tei ekdin do 2 din riya oba hairok hinwan sugi tong mai khana tangai jani tabuk parao nga net rok ni bo problem ba abon bagai ang edit khaina ni rok ekdom marke selero hingkai je man mani emni to khaina boring ya edit haipano je man mani angom dikhana video ya kari di do je khlaiman mani hingkai onek chaito gwang no ni bagai video snamnai video ya karnai hinai haipano tam khlainai parao tahain tongmani ba omsuk phun bai mamang bo godalai tongi maya hingke ba haim bagai video rogas khlaijak yang thango video yakari maya am bagai ekdin duo 2 din riya ekdin 2 din duo 5 din riya aba hairok ongjagi thango hingkai anjor tang ta toging dongo norno kaham kai video khlainai blog phunongnai hinai hingkai norok ani logi tongle ano support khai tongle nongni support baisa ani bukha daibo basawinai video rok no tubunani bukhangnani heda iko yang sin takhum rok bo kesang jakmani sida no satung rok tongi dong baikha borna hai hinyo o ayango thasuk tolao sitonu hingka borna hingke thanda ngi dongar jagao hingka satung rok nang hingke borna ada rok jariya koinai phiogi robai tom haike kesang jakman ke satung rok tong bai thung hninai hingkai sini takhum agini slide to da torkha kisa comment khai sabai de amake sai tongo oko ekdino taman takhum kisa lipsa tori thangma haingja khasa hinderi sasung sai tong tero hingkai amakhai maise tongo bo phai sokpa ya mandai ni hingkai bole asir siri thangman bala datim phagya hingkai nana hingke sokpa ya kho bokhai bank ko thango mairok chaipai kheta bungno phungni muitam songka hingke sikamu gawandro tai asingi baja tai tokti baja
ombai no chai pai kha oro se huija ma tongsiu satung tung mani yang koton khese ma tongra siu yango ama hangari swngnani bagai iko ready khai tong jauka binor khotong color se ekdom sidra sidra obo mugili rignai swngnai pu swngka mugili hnuta nogo kanmano norok ke tam hin a swng mugili hinmani rignai no comment khai sabadi iko bo sajungno bas awai swngna nai tongoro kusang jak tiru babun kamjal susumna tiru bo yango thangnai legena na guys norok no phuno gan hanggang o koik din nogo koroi ni tam hin sanai kaka songni leptin motamuti paijak no o ko yango mia sanja jora snugu ang saijimaya o ko oborok ngori paibe kya oro sinta khum kalai mani ay oro sinta khum kalai khele nor sangi ata o hakor bisingo o leptini hakor bisingo takum kalai thako yango milik o abata muthu biasa yango bo milik khaibe kya hongke yango bo milik khaibe kya hongke oro hongke khlaya ko amke tu kujang nai tam hin sai jong jau ka kai ke ngano sabjana kai jaga tipu non huye koton tongo oro tengkyo ka kwai bethai bang se kungma kalai jaga ugoi am tong ka se kosok kwai bo sisala mamang o nong puki yang tu odek seran thakala ha oh mayo tabuk sunugo us kangko asik jora se ranjak nungmani tini khele joto se odek seranjak pura yang ob katal khurman te yang osuk jora tei gayang ga tagin kesam gor ka kuthuk tai kuthuk ka khurja kha gai joto aeng mang thang toi bai khena goyang kaka phaijak pungo phaikena bo mangkai bani yang samung pai khoblanga bo naina bagai mama phayo ge jalbui tongbo ge joljagwa no ko video khaina phajoka naina obon phunugo nai engke guys norok bo saman tongo he dana obon mama phunugo engke haipan ang kunu jaga thangjagya akuya engke tamnus phunungna ang obon phunuk na klayo engke tai yang kun somay yang thangporogo engke nokor ka engke baksa baro video kana mo sungjai yang tero engke ang kun somoyo salary rok thangtero buya bahai rok saka engke kun somoy mol battery kari rok ngo video snama yang go obahai mama engke no koikdin dore video rozagi abahai rok mang thang ko obon ma phunugo ta engke kaka jalbui tong galasi saktero bo phunungna phaijoka naiye engke phaipe khang bo aroni boni hajara rongo tini haba kariya jat pudi poro maisar nai jat amagai a romui tong kaka satung butung mani maria nanggo songyang sukang phaijoka ang nobar sip aram nangman marang tongoro pukhiri ganao thanda khayu koro jagao hingkai thakuso ongko pharanai tongo mai pharanai tong bongni nokhlawo iko check up mamang bla o check up kisi ke pharanai ti sanani hinai ingai boro oro phaine mai lamai tong higata o ko thakuso tokrogi tong hai musuk rok phai chaphane ji hinai tabung mai rabai jak maji sajak ba jotono musuk phiok jak mamang awaro aban bagai hikor hasugui tong phai satungo tungja yada nangoro musuk ni bagai oro ongoi matong asugui murgai ছেলের সুকা মারখানো সিঁড়ি রগস রগই matong su একদম আগরতলা থানা দং মনে মার ছেলেও তিনি তাংলাই জানি তুংমানি উমা জালা থাংমাং আলাক তিনি খানা থাংসিনাই হিন তংখা কোনো শিওর করি তংখা থাঙ্গে নাই ফাইকে সামুগো পাই জাগোদো গা হাইপানো अब 힘나니 뭐 셀레로 뭔가 바이고 시리로 고서 로고 임마 동슈 belai satung nasi kanggo mokor phiog imma yang ছেলে suka yang ama যন্ত্রণারি দং খুটুঙি আফা দে রখনি নাই বড়ি সঙ্গি দং মান থাজিমো গাইস ছেলের মা সিংসা খাইতা বখাই ইকো খুটুঙি আফারি মা দং জৌখা হাংখা চেরা সুকজাক বকে বাসাওই ইকো sajung sunggai engjaklia jol jagai nai masapan phaya jol jagi tong hangke pakisa ungkoi de siwana nei ang no phaimani kai nogo kanjang nai mugile tai bahai tabuk si cheng doro ba ko ha siksi ko kai no
빠이네 뭐다 뭐몸 하게 승가 어버럭 포노가는 엉너 셀러만이 양 하이트 또 야파리마도 땀자 나서 셀러가 사이메야 살보 거 와이샤 사동 파요 와이샤 걸어보 의동 땅의 전 셀러만 합가디니 바쓱 Tabo kasi nori aitor mas sanglai na bom tui jani aitor mas saimali ya angla yang pi koto phajak tabung no school suti roi ne dut na phenya ni ne hapai mani yang tei hangkai iko pi koto de hangkai boti ke jani sanglai na ne anglai jau kha saimali ya nangko su song hangkai pesi na hana thango hangkai ko pi koto khana ko song ro dut na phenya ni phai mani Siniri apototoi komsuk sengba kya tamjani system ke sengpo ama saimali ang bin mo ang tamjan reti rurok tamjan no hinchao hangga ang to saibo mai ang ka ba ang sudo khudungsimi ya pari tong bono ang khudungsimi ya pari tong bono goni oi tam sanamo tamjani khaing ko na pho hangga ang sudo ya pari sim tong ta hangga tabo apototo sukpa gira khatini to tai paili ya sengmo 12 baji na nai tong hangga sengo bo chenglai mani nge tak baji tong arai ta thik tu thati hangkai green color ni khutang kisa sotangi tongkha khutang bara baisi sanglai mani hingke ba hangkai tabuk hangkai dipor bong khaba kisa res na laikha tuirok tukulai mairok chalai nan dipor ni hini res na lai mani hangkai hari serok se or kari jak hangkai chawi ngai taisa asuk lai finai sing ko nanggo suni sati bang sukana hari o ma Kuai bai seti bai tha bai ko kabang ma bai ngo bo tong oi ko obo bo ta bu gura khlai nyai su gi nyai powder sanam nei pu powder mane ke no seti chajang nai samui chajang nai sanam chinai ta obo chai ma no hai pe no gura khlai nei ungko khlai chinai ta boro no obo ta bu samu de sung nai sung simanu de sanam sule sangki de bijan hampu song da pai sabsa Phainya ni hincha hamla kubang maman kha kubang mai ko aku modana ko te thogo nai mari chobu bai phaiju khacha nai mari ni nama bi ko sa e jon tam sani mokol bari kajol khaksa te khaksa korei lamuni fugat jon Mane phunu dipo o menyam zaktir kise wanu ke bonon chaja ke stong khona nala bonu kha mune tir bobo bai ke bam zaktir kup katha tir bobo bai ke jon phare ang bai babam phare hade ang bai nan bam nani hade bo bam jagi ang bai ke lang bore bam zaktir bobo bai ke bai ke jani bo bam zaktiru bonmang na hari tong nai botabo munai nyam musung jak re khai kisa kanya na har tong tiru bonomang ngon hari bonmang na hari tong bo e nai go nai mare ni bokhorok thuk khakna ta motok jaksana thuk khai jokhana na je thike masing somai hanje bokhorok su suru jukuya na ni na mano no thuk khakna na ya na je thuk khakna tam kalar unyam su sitra khari khasa sitra male tamne tali tamja khai omti kherogri rezang nal jasa jura reza khai oine ri gna ni sidu sika ge theba ja khai mi tong ha omti ro khai abon slai ba u te kaisa ngo kalar snai thoka mle tam omti kheri ko uma sabjana nung sabja wah an bagai is kalai kya ko an bagai ketei an bagai ma nasi khibayu hai tam mai khibai kesa tam na bi kesa hodi ano chocolate kaki song song na ba phaya ko glasa tini tam phai bi kesa phaya himan ba Kangai phaya sa phaya hinchaman ba Oh panda kotor panda kotor agin bung panda songsai paija panda songsai paija sebung ni
Panda paijak jora su sokpai kya norok. Panda paijak jora sokpai kya ta. Ayang ko खामानि हको दां खाय आं बोनो खला फारमाना हादुलै दां खासि सिजागलिया दुफुं ओ नारि गाहामबो गुरि नाय दङ ति खाबं नि को नं मिस्ट्रि के दाल नायफै दे मिस्ट्रि के दाल नायफै दि नंनि जुचा जे yang दङ ति का ताम जे नायै नायगे दे बस गुरि नाय दङ ति रो आइखिनि ओ को लेफ्टिन गुरि नाय दङ ति रो बस या कताल तां मानि ए हाम्पु Tadi caca yang tong itu tam jani bo, tadi naik tong itu. Yang go, wak ni mai tu box sajak, mai tu riya kho, enggak tu mutung iri gerak ha, enggak ama kai sida palia bini orang ko thanti tam hin canai, engko beri senglai mana orang palia, tini enggak bu kena hanya hete semarom nai jat, enggak bah yang go, terus hari ni samung rom na nangi thangju ka engke wak ni tak sari ko mai chana ni kerai gaban bagai wak ni mai songna ni hine obo box sai de graka kosong suka sinong kasla baluk suka hengke yang hengke sini sarik ni samung iko thasing tok bukur phalni phayu para guri oi hengke ba और जगह और नारगरी रमाने आमा तो साई आंगा संगमनाय बेकनि सिमसे साजांनाय और याथे कं बरैदा बिसक जन दङ पास्ता दा सयते दङ याथे हंगाय बुकुर को एकता नारगैने 100 टाका नि हानो संकनि चादर फनिने मुइबो थगियाङै दङ हंगा बय खेबो मुलाया उन्दुर रंमा साव हंके बा मुलाया उन्दुर तो आं चाय हंगा बा तेनि हंगा सिकामो उन्दुर बाय पार पाय लेगेराखा हंगा ताबो हरकाय अबन बारी हंगा ताबो वाकनि माय संततै अबसे मास नाम लायगेरा नायसों हंगा यांगो आमा नेरि हंगा इको हाइके फिंगलाय मारखा अबो खना खासिनाय तिनि तो खायमानलिया हंगा बा नाय दिबि नबो कोन फाननास नाय थगजागलिया आंले हंगाय तागबो बबो या करैने आं तो हर मसंगया को तिबक सेरे खवाक नि माय संनानि तागबो मायरुम तलाङै संसिनाय ताबुक तकबो कुरसु फुलेगेरा तिनि नारगलिया द नर तामनिसा ani moi box sai rekha tabung no lersu ka hingkai tabung box sai rodrop omse moso komang kha gura kisan rekha ang abon bagai bohrok derana sini kisan rei rota hingke tabung su box adro kisab butei bini dehar ni butei koi tongkha abon ang des kholobi regrana lersu ka mui songna ni charikang kha hingke ba narak mani abon bagai ler khata hengkai tai kaisa hengke to ama bai nana to obo chaya tok bukur hengkai borong ni bagai hingke milok bosok tai asinggi roinai boni hingke butui senamjak mui borok hingke sengko bo manai bikenai chalai na abon bagai no 100 taka nargai ro sengkoni chanai si hinai kan sabta de angke mui songi tong ama bai nana hingke to si mui jaya nai mai si jai pai thangka seng da bo monai bekini jan bagai songi tong mui thogia rok hingke ba ko mai bo akhuya hayeng o tai so mai sini kisa totra bora ja nangu hingke ba tai jong khajai haibeno tabuk 7 baji khudo obose haibeno sinongni borok to diporo mai jaya mangbla bishirbak gai dati no mai jai pai uta nge tai se borok to omui bo sai ba tai na singli ata sai pe kya sengkai satta si ko hungke ba dipor ni mai bo sajak singke sengkai obo munoi chalai nei ja sengkai hingga ayango munai hingke kaki songnor berai tongi khena kaki song phaijak bula tini hampu song sumit ni school pai nai sari go hingke no phaige borok hingke khana daisa hai phungo thangpinai khana school slamnai jadda saimiya hingga haipano borok ni khana mon photo kaisa kaila bari tonghu hingke borok khana sari go da thangno phungo da thangno thik korita hingkai angke mui songma tongo da daitam khainai hingga manai ke mun khangke mui chanan jora ring khangke phainai da
Tei serapjan pore mui munbai kha gana sungo mai je palai sinai kusang umar khai nutini ri sungmani omsike 20 mas hasuka ama bai munga che rok nai se ma suk suwang ga to pan je 20 mas hasuka ang emnai ri tak na musungo do ga tagai bona yukun somoyo ga haipan 5 minute ni bisi asuk hangga omsika ni bisma bai thana nayo bthai rok no rang jaya sido haipano o sadarok tak phurung kai tagi nayo tawai sugu su nga go thandiwa asugui tong me amsaka bisma choti choti ngo aban bagai sa angri tak jaya yang ama hangya no tagi hanine joli jago bthai rok rengya kharengya om hai rok simpano tagi hanine jol jago ama hai ako risrengya ge batai tam khaina no he ba Jodi rengui tongkha po hungkai omsuk krang maganang khlai nai dam dam rui nai sabolo kana musung nai bana niji rengui tongkha ba niji no tagai kaliman khamuta ringyan bagai tabo hake bo sajungna nangkha tai buini tak jak bo dam rui nai go rangkhi bi nai kana nangsi nai tai tam khainai abon bagai amakai joli jago sringya nai srungpan jabo tai renglia kai sab ang hairi gnai bthai tangna ni ringya comment khai sabai di angla kubui sawa angri gnai bthai takna ni ringya haino sadarok simi no go dong kanjang ne oba hairok simi ang takna ni rung finally ani mui munbai khata bu hingge iko tokbukur yathek hingge alurok ruinai songmani hingge buti ki sari kha tamni bagai hingge buti dia no chai toman kha ekdom kasak kasak khai soman bagai hingge haifana buti ki sari khatam ni hingge sinok ni borok rok mui buti kari hingge chaime ya tei angni jibo mui buti kari hingge chaime ya abon bagai ikko sangai paikha sab sabo thokjak tokbukur comment khai sabai di angle tok ang chao joton thokjago ang obo thogya obo chaya am hai kuno kurei hingge norok boda ang hai sabai di hingge tokbukur to favorite tin manu joto ni no parai borong no baksa chao haifana baksa hingge to chaya hingge sabo sabo thokjako comment khai sadiano hingge mui to mun paijak hingge te sabjam pore hingge jeng mai chalai sinai ani manai no rigai girana tabo hingge mai chanan bagai hingke tini ni bagai video asuk no ong sinai hingkai katal video to bi han hema lai phinai norok bai tabuk mai chai pekhanga no sang thusinai te kono kam kari kha amon bagai o video no oroni end khai risinai ang han hai ma lai phinai next video norok bai hingke ani video bai nang jobai ke comment khai sabai di te subscribe khai je korok tong hangkai subscribe khlai bai di hingkai tini ni o video no ang tokbukur mui bai no paire risinai horka ham norok joto no